Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө иккис Б кылаас үөрэнээччилэрэ оҕолорго анаан суруйбут буойун суруйааччыларын кэпсиэхтэрэ. Саха народнай поэта, тылбаасчыт, публицист Серафим Романович Кулачиков-Эллэй 1904 сыллаахха Таатта улууһугар төрөөбүтэ. Учуутал идэтин баһылаабыт, Москватааҕы суруналыыстыка институтун бүтэрбит. Дьон-сэргэ санаатын өрө күүрдэр, кыайыыга эрэли этэр хоһооннордоох. Саха бэйиэттэриттэн биир бастыҥнара буолар, ырыа тылларын суруйар бэйиэт. Поэма жанрыгар үлэлэспитэ. Саха поэзиятын Союз эрэ буолбакка бүтүн аан дойду таһымыгар таһаарсыбыта. Кини Советскай Союз суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ. Норуодунай бэйэтэ Күннүк Уурастыырап 1907 сыллаахха Амма улууһун Эмис нэһилиэгэр төрөөбүтэ, 1942 сыллаахха Дьокуускайдааҕы пед институту бүтэрбитэ. Ол сыл Саха сирин делегациятын кытта Арҕаа фроҥҥа икки эшелон тэһии тиэрдибиттэрэ. Сэрии туһунан айымньылара Ийэ дойду иһин, Сталин иһин хоһооннор, Сэрии күннэригэр сэрии уонна сэрииһит поэма. Иннокентий Артамонов 1928 сылга Уус Алдан улууһугар төрөөбүтэ. 14 сааһыгар суут сэкиритээринэн үлэлээбитэ. Сэрии кэнниттэн Кини Саха государственнай университеты ситиһиилээхтик бүтэрэн 32 сыл редакторынан үлэлээбитэ. 2006 сылга муус устар 30 күнүгэр өлбүтэ. Иннокентий Артамонов иккис истиэпэннээх уордьанынан наҕараадаламмыта. Кини 11 бойобуой медаллаах, Артамонов сүүрбэччи хоһооннору уонна поэмалары суруйбута. Петр Николаевич Тобурогов 1916 сыллаахха Үөһээ Бүлүү улууһугар төрөөбүтэ. Бастакы хоһоонун 16 саастааҕар хаһыакка бэчээттэммитэ. Бүлүү педагогическай училищетын бүтэрэн баран улууһугар учууталынан, директорынан үлэлээбитэ. 1942 төрдүнэн сыллаахха Аҕа дойду сэриитин Сталинградскай фроҥҥа пулеметчигынан сылдьыбыта. Бочуот бэлиэтэ Аҕа дойду сэриитин иккис истиэпэннээх уордьаннарынан наҕараадаламмыта. Сэрии туһунан үс хоһоонноох хоһоонноругар барыта 400 кэриҥэ ырыа айыллыбыта. Тимофей Егорович Сметанин 1919 сыллаахха төрөөбүт, колхоһугар суотчутунан үлэлээбит, Дьокуускайга потребкооперация техникумун бүтэрбит, армияҕа баран минометнай полкаҕа сулууспалаабыт, элбэхтэ бааһыран доруобуйата айгыраан төрдүн төрдүс сылга дойдутун булбута. Хорсунун иһин, бойобуой үтүөлэрин иһин мэдээллэрдээх СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, ыччат уонна оҕо суруйааччытын быһыытынан ордук биллэр. Күн Дьирибинэ 1903 сыллаахха ахсынньы 24 күнүгэр Чурапчы улууһугар төрөммүтэ. 1942 сыллаахха Кыһыл Аармыйаҕа ыҥырыллыбыта. Наҕараадалара Ленин Албан аат, Бочуот бэлиэтэ уордьаннара, Сталинград көмүскэлин иһин мэдээл, Твардовскай Василий Теркин, Горькай Ийэ Ажеев Москваттан ыраах романнарын тылбаастаабыта. Дмитрий Коноевич Сивцев Суорун Омоллоон 1906 сыллаахха балаҕан ыйын төрдүс күнүгэр Тааттаҕа төрөөбүтэ. 1944 сыллаахха суруйааччылары кытта Төрдүс Украинскай фроҥҥа биир дойдулаахтарыгар тиийбит, оҕолорго аналлаах биллэр айымньылаах уонна оскуола учебниктарын автора. Болҕомтоҕут иһин махтал!